Pamiarsa, nglintangin seseleh Sukarsa duk warsa 2029, kauningin yening implementasi konsep Tri Hita Karana ring parahyangan 56%, pawongan 42% miwah palemahan wantah 2%. Dosen Unhi Denpasar I Gusti Ketut Widana maosang wilangan palemahan sane akidik inucap dahat nyungsutang manah. Sane sampun sapatutnyane palemahan kaurati becik napi mawinan mawesana ring sumber daya hayati anggen pabuat parahyangan sakadi pamargin upacara yadnya. Sujatinnyane dasar ring sajeroning manggih kasukertan miwah karahayuan ring tetuek Tri Hita Karana inggih punika munggah ring baga pawongan utawi manusa pinaka pangguna antuk konsumsi pangan sandang papan, taler sida nagingin pabuat baga religi. Nanging rasa eling antuk mecikang baga pawongan inucap arang kapanggih. Santukan kramane sayan kakiras yening maosang ngenenin indik parahyangan tur ngluputang baga palemahan. Ngenenin ring kahanan punika utsaha antuk ngukuhang baga pawongan patut kalimbakang tur digelisang. Silih tunggilnyane ajahan Tri Hita Karana sane maurip ring desa adat mangda kadadosang program unggulan ngawit saking nglimbakang anggaran proporsional struktur anggaran nglintangin dana BKK bantuan keuangan khusus Pemprov Bali 300 kantos 350 yuta rupiah awarsa. Kawigunannyane nenten wantah kaulengang ring baga parahyangan kemanten, nanging kalimbakang ring bidang pawongan antuk nincapang karakter krama. Napi malih ring sajeroning ngwentuk karakteristik krama, utamannyane para yowanane, kawesanain olih tren gaya miwah model pergaulan ri tepengan mangkin sane kakantenang bebas. Rauhe mangkin utsaha antuk ngukuhang baga pawongan ring samian desa adat sampun sapatutnyane kamargiang. KMB Bali Post nguningayang.